Bueno, vinimos a caminar a este parque, pero parece que hay gente que quiere dejar su marca. Vinimos a caminar al parque que se llama Beaver Creek Trail. Y es un día hermoso, asoleado, de vez en cuando pega la brisa. Y de aquí podemos mirar las montañas con nieve. Oh, es gente. Andamos, como le digo, en este parque. Y hay demasiada gente ahora. Mucha gente anda con sus bicicletas. Mucha gente anda caminando sus perros. Bueno, y como pueden mirar, aquí hubo, creo, una avalancha o deslizamiento de rocas. Y son rocas grandes. Grandes. Discúlpenme, pero tengo que estarle parando ahorita porque, como les digo, hay demasiada gente. So, nos vamos a venir cruzando con mucha gente. Estos son unos caminos muy bellos. Me encantan cuando los caminos tienen un montón de rocas. Te mantienen despierto. Guys, wait. Déjame tomar una. ¿Qué? Parece como si fuera un pequeño barranquito. No mucha gente ha venido para acá, guys, ¿eh? Sí. Hay que tener mucho cuidado en donde uno pisa, porque ahorita es el tiempo de las víboras. Guys, please. Basically, Mis muchachos son muy pacientes. Pues me la paso parando, sacando videos, sacando fotos. Y nunca me dice nada. Wow, como miran, aquí parece que alguien hizo un caminito, pero o puede ser que sea el caminito de los animales que viven aquí. Ay, ahí viene alguien con una bike. Ay, como disculpen que tengo que estar parando
la cámara cada ratito porque hay mucha gente caminando o con sus bicicletas. A mí, esa gente es muy valiente para venir con bicicletas en este tipo de caminos, todo lleno de piedra. You hear that? Yeah. Sounds like a kid. Se oye como que un niño. Or it could be a cougar's mating call. ¿A what? ¿Un animal? It's a puma. Un puma. Oh shit. Estamos buscando una pared. Oh, eso mejor que nos vayamos pronto porque imagínate. No sé si alcanzan a oír el viento, pero suena tan relajante. Bueno, ya llegamos a nuestro final. Fue una caminata muy relajante. Ya empezó a estar un poco más caliente. Y nuestro problema es que no trajimos suficiente agua. Espero lo disfruten y nos miramos pronto. Chao.